Mamy rok 95. Czy wiesz, co wydarzyło się w 95 roku? Odbyła się denominacja pieniądza. Nie. Powstała pierwsza linia metra w Polsce. Legia Warszawa pierwszy raz zagrała w Lidze Mistrzów. A do tego w 1995 roku Mikołaj Kozakiewicz oraz Anna Machalica, Polturak, założyli Ważne dla mnie Stowarzyszenie Otwarte Drzwi. Zatem w tym roku obchodzimy swoje 30 urodziny. Zapraszam Cię do zapoznania się z działalnością mojego stowarzyszenia. Wesprzyj nas, przekazując 1,5% podatku. To dla nas dużo znaczy. Dziękujemy. Nie wolno